Noj dinh dưỡng ib lub hli nqe tau 1 kiv xwb no ces caw koj los saib ntawm no rau kuv nawb. Nyob zoo rau koj thiab tais nawb, kuv yuav los teb txog koj zaj comment ntawm no, koj kuj sau ntawv tuaj hais tias koj noj cov dinh dưỡng no tau ib lub hlis es koj nqe tau 1 kiv xwb no ces tsuas muaj ob qho teeb meem nyob rau hauv qab no xwb, koj mloog zoo zoo thiab coj mus pab rau koj tus kheej os. Qhov teeb meem thib ib no ces yog qhov tias koj txoj kev noj kev haus koj ib nyuag hloov pauv me ntsis rau kuv no tais nawb, thiab ib yam li ib tag kis sawv ntxov no ces koj sawv tsees no yom, lub sij hawm thaum hais tias 6 moos 7 moos ko no ces koj muab cov dinh dưỡng no coj los hlab dej kub thiab koj haus na, mas koj txhob haus lig lig os, koj yuav tsum haus rau lub sij hawm thaum 6 moos 7 moos ko no ces ib pliag tav su koj noj koj pluas su no ces thiaj haum. Ho yog koj noj lig lig lub sij hawm thaum 8 moos no ces nws tsis tshua muaj txiaj ntsig rau koj lawm vim tias nws ti ti koj pluas su lawm na. Ho yav tsaus ntuj ne yom no ces koj yuav noj hmo rau lub sij hawm thaum 5 moos 6 moos ko xwb na. Ho 7 moos 8 moos mus no ces lub sij hawm no nws ti ti rau qhov koj yuav mus pw no ces koj lub plab nws yuav tsis lawb zom tag koj cov mov cov zaub, vim thaum peb noj mus txog peb lub plab no ces yuav muaj 4 xuab moos rau peb lub plab zom peb cov mov cov zaub no kom nws tawm mus ua quav no yom. Yog vim li ntawd tej thaum koj lub plab twb zom tsis tau tas koj cia li mus pw no ces koj cia nqa cov mov zaub no coj mus puag pw lawm na. Yog li ntawd nws tsis lawb xam tas los mus ua quav no ces yuav tuaj yeem ua rau koj rog thiab koj nqe tsis tau koj cov kiv ntawm ko. Ho qhov teeb meem thib ob no ces nws zoo li no na, xws li koj yuav tsum haus dej kom ntau thiab tsis tas li los koj yuav tsum noj cov khoom noj khoom haus kom nws ua txhob tawv tawv kom nws muag muag xwb ne yom, es yooj yooj yim rau koj tus kheej tawm rooj. Ib hnub koj yuav tsum tawm rooj li ib zaug mus txog ob zaug li no ces koj thiaj nqe tau roj nqe tau kiv thiab thiaj yuag ceev yuag nrawm na. Thiab koj yuav tsum muaj rab kiv ntawm no es koj luj koj tus kheej txhua txhua hnub, piv txwv li hnub no koj twb noj tshaj lawm no ces koj thiaj paub hais tias ib tsam koj txhob noj tshaj lawm koj noj kom tsawg. Ho yog hais tias koj noj tsis tau txaus no ces ib tsam koj rov qab noj ntxiv kom txaus. Ua li no xwb ces kuv ntseeg tau hais tias nws thiaj li pab rau koj tus kheej thiab koj thiaj yuag tau ceev nawb. Ua tsaug koj twb saib kuv txoj video los txog ntawm no, thaum koj saib tas lawm koj siab ib me li cas muaj pes tsawg kiv sau koj caum kaus kawm nam tuaj hauv qab no na. Kuv mam li ua video thiab los qhia rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj qhia kev noj haus hlub tus kheej nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, zoo siab txais tos.